Aprangsi nili YouTube channel kelangwer karbiang rongarat doan apanta nilihin pen kardom lapente karbi defense officer YouTube channel hin pen kadokawe fanta jehin pini ilitum labang so video long chethanam lona labang ke Assam Police AB Constable la Assam Police AB kopilo protangte arm branch matela heliki oratum tangte la ilitum la bangso video long la Assam Police AB Constable apu thakle chethandam lona kechengsi Assam Police AB Constable along nang lijong si claim dunji chipalong dunji protangte kenang sotlo labangke arta lapente education tangte arta bang langdam sinang 18 to 23 years lake all candidate aphanlo lapen ilitum ST inglong aso tuma phana bangke 5 years relaxation dolo tangte total 18 years to 28 years la soang bong penangli la Assam Police AB Constable along jogdun longlo lapente minimum education la bangke nangli 10 pass dovek nangji lapente nangli ajat a documents le do pustaminili nangli tumphan than pachinilo nangli jongsila Assam along vorenga var sai claim ji protangte la employment exchange abangke kenang sot tangte la Assam Police AB Constable along ke claim dunji aphan kupipi a documents si kenang jima labang so puthakle chethandam lona kechengsi documents labang kenang lila education certificate lo la 10 pass along pass certificate lapente admit card lapente mark sheet lapente nangli birth certificate lapente nangli caste certificate lapente nili mopenta nang thanik elo nangli tuma phanla employment exchange most important documents lo labangke lapente nangli pan card aadhar card lapente nangli long jongsi NCC certificate do polotangte la setame kenang sorlo bon setame la or candidate tuma bangke la NCC certificate bangke compulsory ke kali nangli long jongsi NCC certificate do polotangte nangli extra marks longpo tangte la next event mate la PET PST puthakle chethandam lona PET mate la PST la bangke physical standard test la pente physical efficiency test pulo la PST along abangke height abangke la minimum male candidate atuma phana bangke 162.5 cm dovek nangji lapente female candidate atuma bangke 154 cm bangke dovek nangji lapente la STT mate la ilitum inglong aso atuma phana bangke male candidate atuma bangke 160 cm dovek nangji lapente female candidate atuma bangke 152 cm bang dovek nangji lapente chest abangke only for male candidate minimum 80% 80 cm dovek nangji lapente 5 cm bangke kipangkang pen do nangji lapente la ilitum STH atuma phana bangke 78 cm normal donangpo lapente kipangkang pena bangke 5 cm donangpo tangte ilitum la selection process apu thakle chethandam bonang selection process labangke kechengsi nangli jongsi la Assam Police AB Constable along jogdun edlo protangte kechengsi event mate kechengsi attest lo labangke PET PST lapente next abangke written exam lapente oral mate la viva test la sonthom attest long jongsi nangli chipa pass dun unlo protangte nangli la Assam Police AB Constable along abangke ke claim dun long lo tangte la PET aputhakle nona bangke chethandam lo nang PET la bangke physical efficiency test la daga bangke sopinso mate la male candidate atuma bangke 3.2 km running dopo lapente 14 minute angbong pen patang nangpo lapente female candidate atum bangke running bangke 1600 meter dopo lapente 8 minute angbong pen patang nangpo lapente long jump male candidate long jump along male candidate atuma bangke minimum
335 centimeter mate 10.11 feet an nangli long jump long chon un nang po lalo pulutang te nangli 10 marks long po mate long jump long ke qualify lo la pente next la maximum mate nangli la excellent aphana bangke 500 centimeter an chon un nangji lalo pulutang te nangli excellent lo la pente 20 marks long po la pente female candidate la long jump long abang langdam sinang female candidate long jump la bangke minimum 244 centimeter mate 8 feet an nangli long jump chon un lo protang te nangli qualify lo la pente 10 marks long po la pente maximum mate excellent aphana bangke nangli jongsi 389 centimeter an long jump chon un lo mate 12.9 feet an jongsi chon un lo protang te nangli 20 marks long po la pente la nili nangli tuma phan than pa chini ji la PET la pente written la pente viva la pente NCC la so marks abang PET along 40 marks dopo la pente written exam along 50 marks dopo la pente oral mate viva along 5 marks dopo la pente NCC along 5 marks total 100 marks dopo la final merit list kaselam ji aphan labang song bong nangli kona marks si kachi palong un ma la so ting sinangli phan la final merit list along bangke amen paklang ponpo tangte la next langdam sinang la long jump la pente running along kon an pen un si kona marks long jima male candidate atum la 3.2 kilometer running along nangli jongsi 3.2 kilometer running 14 minute angbong pen patang un protang te nangli 10 marks long po la pente 13 minutes 16 second angbong protang te 11 marks 12.16 second angbong protang te nangli 12.8 marks la pente nangli jongsi 10.50 second angbong patang un protang te nangli 17.6 marks long po la pente nangli jongsi la 3.2 kilometer running along abang 10 minute pen jongsi patang det protang te nangli 20 marks long po la pente excellent lo la pente long jump along nangli jongsi 16.4 feet an chon un protang te nangli 20 marks long po la pente excellent lo la pente 15.7 feet an chon un protang te nangli 18 marks 14.7 feet prote 15.6 marks la pente 13.12 feet protang te nangli 12.06 marks long po la pente nangli jongsi la long jump along 10.9 feet anvet kichon un protang te nangli abangke just qualify lo la pente 10 marks long po la pente aphilo te nangli abangke disqualify lo tangte la chin up abang langdam sinang chin up abangke nangli jongsi 14 set chin up un protang te nangli excellent lo la pente 20 marks long po la son thak si 13 protang te 19 marks 12 protang te 18 marks 11 protang te 17 marks 10 set protang te nangli 16 marks la pente 9 set protang te nangli 15 marks jongsi nangli la chin up along batai plivet protang te nangli abangke just qualify lo la pente 10 marks long ipo tangte la female candidate running abang langdam sinang la female candidate running mate 600 meter running nangli jongsi la 1600 meter running 5 minute 30 second angbong pen jongsi patang un protang te nangli 20 marks long po la pente nangli jongsi 6 minute angbong pen patang un protang te nangli 17 marks la son thak si 6 minute 30 second protang te nangli 14.06 marks 7 minute protang te nangli 12.08 marks 7 minute 40 second protang te nangli 10.08 marks jongsi nangli la running along mate 1600 meter running along 8 minute pen jongsi patang det protang te nangli abangke la running along abangke 10 marks lo la pente excellent lo tangte female candidate la long jump abang langdam sinang nangli jongsi 12.9 feet an long jump chon un protang te nangli 20 marks long po la pente excellent lo
la pente 12.4 feet polutangte 18 marks 11.5 feet polutangte 16 marks 9.6 feet polutangte nangli 11.08 marks la pente nangli jongsi la long jump along 8 feet anvet kichon polutangte nangli bangke 10 marks long po la pente just qualify lo tangte Don Marley tu la Assam Police AB Constable along ke jok dunji aphan matela interview along ku PPC ke dojima documents ku PPC ke nangjima height la pente education labang so puthak nili labang so video long nangli tum aphan than pachini pon edlo la pente non next abang ke nangli tum la kabor i abang si ke nang sotlo labang so video ang ton pen lang edlo pulodang te nangli la kachini damde asona bangke aveloma pulo nili ke matha tengte tangte Don Marley tu nili nangli tum aphan chuning rilo nangli tum jong sila defense along kidunji ning hang pikabang phu la pente la defense along sike claim dun vekji matika chepalong dun vekji polutangte la Karbi defense officer matela nili YouTube channel abang subscribe dam igvek tha la pente la nangli jirpo jirpi atum phan sitame Facebook group la pente WhatsApp along share dam iktha tangte Don Marley atum dome thak me kardong Karbi anglo la pente kado kave phanta Jai Hind